ithumli PM na mida khalei kumkhali lupā thing 6 hi aja kachāngli 21st installment hi 19 November li release sāmihaira. PM Kisan samphang khangayibingwui aming kathāda yangra khala kaji ithumna video li ngasoda yangtāngarumsa. Kala nathum kachichāna PM Kisan wui website li zanglaga yangmipaira. Kala ithumwui Manipur li farmer register sākahai hi 1,65,127 hi leida khaleina. Fund transfer na 74,963 hi transfer sāmihaira. Kala fund rate hina, fund transfer rate hina 45% sāmikahaina 100 wuili. PM Kisan register sāhaida khalei katongkhana eKYC sāphalungra. eKYC hi nathumnala OTP base eina PM Kisan wui portal li sāmipaira. Farmer corner hili chitheiserda lei, eKYC, new farmer registration, edit, update self registration, status of self register, update missing information, know your status, update mobile number, online refund, volunteer surrender of PM Kisan benefits, beneficiary list, search your point of contact, volunteer surrender revocation, surrender revocation status, state transfer request. Google Chrome li zangmilu. Google Chrome chili zanglaga PM Kisan da type sāmilu. Hili PM Kisan beneficiary status da leida khalei hili click sāmilu. Hili go to pmkisan.gov.in hili click sāmilu. Hili click sāakha ashiwui portal rātāhaora. Azing tālu. Azing tāakha hili beneficiary list da leida lei, hili click sāmilu. Hili click sāakha beneficiary list hili state leida lei, state hi select sāmihaolu. Manipur, district select sāmilu. Sub district select sāmilu. Village naramwui select sākhuimilu. Hili get report hili click sāmilu. Hili click sāakha PM Kisan samphang khangayibingwui aming hili zangserda lei. Nathumla, nathumwui aming zangka mazangkhala kaji yangmipaira hili. Hili 1 to 10 chitheimida lei. Hi, nathumwui aming zangka mazangkhala kaji yangpaira hili. Next video liva ithumwui PMJAY kakazā yangkhavai health card chi kathāda download sārakhala kaji chitheimira.